Kum karan hei ntau thu, hu suak tat khang ruina kamei dingna bam the. Kumna tingkum kathan guang dat nimei hei kathei khou dingna bam the. Kumna aniu tan duang suina duang guanglou the, tingkum 2022 hei. Kum khwan sini kaganv rui nuh mak kamei thei hei phungcna tat kan the. Kumna guang datmei tingkum kathan tei hei aniu ruina ariu dat lana, kamei ruina ni neihla zaeng gaymei tingkum, meic kaguayna khang pum gay za gayna lungc duakmei tingkum swna bam khang, tingkum kathan ta aniu ariu datmei tei sw puni the. Kumna tingkum karan ni ntau khou ruina tat kan puni the. Kum khwan sini aniu khang kamei zaeng gay neihlamei laalou duh khang aniu matat kanmei guayna Ravguangc zanc khou huayneylou di khou. Thuanc khou e Poubauhmei nang ruina sei hei, tingkum karan tat kan sini aniu khang tingkum kathan gaymei nang tiguanglou dat nimei khang ta aniu rui machutna khatni khwanna bam e. Mi guang dat nimei tingkum ruina aniu khang neihla zaeng gaymei tingkum tiswlou o. Pum gay za gaymei, pum gay ra gaymei tingkum tiswlou o. Nang ruina kaganv kathuicna khou aniu ta bam duanglou lana, tingkum guang dat nimei tingkum kathan ruina ni, nang ram gay ta dindauhmei tuang tingkum, nang ram gay tina mapung phamei tuang tingkum sw diu khang suaihiamlou tho. Kumna tingkum karan ta kanimei hei ruina, ramh simei kaguay hei phungcna tat lana, gay makmei kaguay ta kamei sw nthanna tat kan diu khang, Pu Ravguangc nang ruina tingkum karan khou gay makmei kaguay ta silouna, gaymei guay hei tingkum kathan guang dat nimei khou silou tho twna, nang bangc suaimei aniu guay rui Kaipouc Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna huayney pi tuang the. Amen. Poubauhmei Ravsuai, tingkauh khoumei aniu Pu, nang zanc nthanmei sw kan diu. Nang guang khatni guang kan diu. Tingkauh khou kumna khatni kaniw nau ningmei sw kan diu. Timei kathuic aniu tuang tat khou sei ni khou tiilou o. Khatni nang khou khuayloumei ta nang kuakloumei kumna, nang khuay guay ta ni kuaklou o. Khatni nang zanc khou chungdailou riu. Mei si khou rui na kuaklou o. Amen. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei dai naimei sw kan diu. He, nang kasiamei guayna khou huayna khalamei pui Mariam, nang guayna khou huayna kha o. Pu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Tingkum karan kamei tei hei. Heikumna meic nit, hello, meic nit mei ruina, kha, ningna lumei mei guay, kau ta, kai kai ta, mei guay ta, mi tuang mei, hello, tingkum tam, tingkum tam, tingkum ta kan the, tingkum kathan thau ta the, twmei tuang kai. Later. Hello. Lu sin riu na khat tei la pana su. Suan cham lou di khou, tingkum tang the, tingkum kathan thau ta the, tingkum tuang tei. Heikumna tau hei mi tuang mai hei, takanmei kaganv tei, aniu guay tuang tan khuay ta laloumei, sa tuang tha riloumei kaguay tei, tingkum tuang sa mi tuang mai khou thailou kan the. Tau hei tingkum kathan thau ni the, lu tei panty tha lung tei. Tinzaylou diu khang, nang ruina ni suaihiam tiilou diu khang, karian pi tuang the, zian guay pi tuang the. Zaengsimei tuang kaganv e, mi kummei kaganv hei. Aniu khang kakhatloupui ganv khou, mpeyna khang kathuk naimei tuang the. Kakum kaganv hei tat kani ni the. Kakum kaganv twmei hei tabui cho? Aniu guay ruina dinc tam ngam mak ge, sa tam. Puan kum, dui luang kum, tat kani mi tuang kaganv ni the. Kum bam khwan sini aniu maansei na ruina ding kham ngam makmei tuang guan di the. Aniu hei tat kani di the, kum zingnei chuina kanei. Nang kani hei ramnamei, kadi kanamei twmei hei asei e. Lungchum Catholic Church Phwamling khou bammei thiammei daihmei kaguayna mei. Nang kati hei ramnamei, kadi kanamei, thuankumei tuang bam hei. Bye bye. Kadi namei kaganv khou lana bammei tuang ni the, bye bye, thuanku the, twmei kadi mak kadi bammei tuang the. Thuanku the, kumna taw kumei gay mei. Bye, kilo video. Bye bye, 2022. Bye bye. Have a good night. Goodbye, 2022.